Kemper, ar Monseigneur de Guébriant a yoa er Chin hag ar supérieur général mission étrangère hag a yoa tout da Gastell. Setu an bet da Gastell Gondolfo. Hag en doa lavaret din, feiz c'hwi a baean tout ar faineanted aet war netra. Me ouie ket peoc'hoarzhin peogwir ma ezhomm da ober. A vez evel eo. Hag ar pab a save e zaouarn an aer da lavaret din petra 'ri gant ar pezh zo ranker ober. Ya, ya. Setu emañ gwelet anezhañ hag an doa marvailhañ ganeomp hag an doa komzet ganeomp hag e c'hanaveze ar bern tud Ar bern tud da eskopti Kemper. Hag an doa lavaret deomp... De Poulpiquet, oui. De Poulpiquet bet eskopti. Hag tout ec'h anaveze eo. Tout ec'h anaveze ar re bet, tout ar re yoa ha kredabl-bras e c'houie en doa un eskob dirazanier peogwir eo bet eskobet goude setu. Hag evel-se e vez gwelet pidoù met n'eo ket bet unan hag en deus bet kalz a garantez eus a va gostez egile goude ha 'm eus bet anavezet mat neuze eo Yann 23. Hennezh a yoa un den evel ma n'eus ket ken kwa hein. Hag a yoa noz apostolik er Bulgari, ambasador kwa. Hag oa un treñjad tud e vont da Auschwitz hag oa en em gavet eno. Hag a da lavaret amañ ar vro n'emañ ket e brezel gant Alamagn hag an traoñ-se ne deio ket alese. Hag an Alman, ur jeneral bennak doa, en doa soñjet plantañ ar faenn gantañ, mont tra d'ober hag ha tout d'ar gêr. Ha en-dro kwa, oa aet din ivez da Auschwitz. Hag en doa bet digant ar vaouez eo diskennet e toal da David neuze, e aour. Hag Jean 23, Angelo Roncalli, en doa roet dezhañ e japedet. Hag a lavare dezhi, Pab Asi, deus da va gwelet. Hag oa paseet an devezh m'oa ar c'honklav da enver ar pab. Klevout a rin me zo eskob Venise. Venise war vintin duit da zebriñ ho tijuniñ ha da lojañ ma kerit memes plas oc'h pegement. Ya, met a-benn an noz e oa pab. Bon, setu evel-just hennezh en doa graet al labour dreistordinal hag a yoa bet e vennigañ ar promotion Carigliano e Koed-Kidan er bloavezh 50. Ar me yoa eno ivez. Ha goude e oa bet er pezh da poent an traoù n'on ket evel ar yaou ha er pezh pelerinaj evit tout ar gwerc'hezed e Sant-Varia Lourdes a-bep tout tout er Wazoun. Hag en doa gwelet ac'hanomp abalamour an hini doa kasketennoù bleu hag a doa gwelet ac'hanomp hag oa deuet omp kaout. Hag a lavaras deomp anavezet e vije ac'hanoc'h forzh penaos abalamour n'oc'h ket gwisket evel ar re all. C'hwi n'oc'h ket ivez. Hag oa chomet a-varriet betek ma deuet ar c'hardinal all da lavaret dezhañ bremañ emañ da reiñ Ma oan da gomz deoc'h ar c'hardinal Roncalli hag en doa komzet eo. Hanter marteze, met hennezh a ouie komz kwa. Setu te evel... Labourer-douar hag evel kristen a zo bet e penn deus an ICAM, Yaouankiz Kristen ar Maezioù. Ya. Ar JAC, kwa, da lavaret en galleg. Ya. Abalamour, kompren a rez, ni a ouie, ni ar re a yoa e karg ar vro a yoa lod eus o soñj, ar vro a yoa e a yoa rannet an pep rann d'he zont. Hag e pep zont e yoa ar prezidant. Hag ar re-se a en em vode etrezo hag a ouie oa ket a voien da chom pevar e pep ti, oa ket a voien da labourat gant pemp pe c'hwec'h dervezh àr an douar, n'oa ket a voien da ober netra, hon bugale. Hon bugale. Peder hon dije lakaet anezho. Setu hon doa oa falvezet ganeomp ober ar vodadeg hag oa bet 5020 a dud. Hag hon doa soñjet ni a vank deomp heñchoù, ni a vank deomp gouloù. Ni a vank deomp er fakulte, oa ket ar skol. A-raok, se oa goude.